Kalau ngomongin keyboard, komponen ini dianggap kurang penting pada saat lo mau merakit PC. Keyboardnya mah apa aja deh, yang penting bisa ngetik. Abis yang satu ini gue akan merubah mindset lo dan ngenalin lo dengan yang namanya mechanical keyboard. Halo guys, gue Tira dari Tangan Belang. Mechanical keyboard adalah keyboard dengan build dan kualitas yang bagus karena key switch yang digunakan adalah key switch dengan sistem mekanik. Berbeda dengan keyboard biasa yang menggunakan rubber dome pada key switch-nya. Mengetik dengan mechanical keyboard, kita dapat merasakan feedback pada saat menekan key dan juga suara klik mekanik yang enak. Suara dan feedback ini tergantung dari mechanical switch yang digunakan, mulai dari Cherry MX hitam, biru, coklat, dan lain-lain. Dan akhirnya tergantung dari preferensi dari pilihan brand masing-masing. Jadi singkatnya, kenapa harus beralih dari keyboard biasa ke mechanical keyboard? Jawabannya adalah ketahanan. Mechanical keyboard biasanya mempunyai build dan kualitas yang baik sehingga cocok untuk investasi jangka panjang. Dibanding dengan keyboard biasa yang akan sering berganti-ganti karena rusak. Tapi dengan harga yang lebih mahal dari keyboard biasa, anggap saja ini sebagai investasi jangka panjang. Oke, kali ini gue juga mau review dan unboxing mechanical keyboard yang gue gunakan, yaitu Cooler Master Storm Quickfire Rapid Eye. Sebagaimana layaknya mechanical keyboard, CM Storm Quickfire Rapid Eye ini tampil dengan build yang bagus dan kokoh. Dengan finishing warna hitam dan permukaan sentuh yang soft, membuat keyboard ini terlihat luxurious dan elegan. Oh iya, mechanical keyboard ini menggunakan Cherry MX Blue Switch yang berarti feedback cukup ringan dan suara klik yang lumayan kencang. Fitur yang lumayan penting gak penting tapi keren di keyboard ini adalah backlight. Yes, keyboard ini dilengkapi dengan backlight putih yang bisa diprogram dengan berbagai macam mode. Dari segi desain, keyboard ini merupakan jenis TK atau 10 keyless yang berarti menghilangkan number pad yang biasanya ada di sisi kanan. Karena gue sendiri nggak pernah pakai number pad. Dan secara desain menjadi lebih compact dan tidak terlalu lebar. Di bagian depan kita lihat konektor yang menggunakan micro USB dan bisa dicopot sehingga memudahkan untuk penggunaan secara mobile. Di bagian bawah terdapat standing untuk penggunaan posisi keyboard yang lebih tinggi. Kesimpulan gue untuk CM Storm Quickfire Rapid Eye ini, secara build dan kualitas sebuah mechanical keyboard lumayan oke. Tapi gue kurang puas dengan kualitas backlight di keyboard ini. Karena baru beberapa bulan pemakaian, udah ada beberapa backlight key yang mati. Ya walaupun gak terlalu masalah juga sih buat gue. Oke, segitu aja sharing gue tentang mechanical keyboard dan review unboxing Cooler Master Storm Quickfire Rapid Eye. Seperti biasa, kalau ada saran dan pertanyaan, silahkan tinggalkan di kolom komentar di bawah. Klik like kalau lo suka video gue, dislike kalau lo gak suka video gue, dan subscribe supaya gak ketinggalan video-video dari gue. Thanks guys!